Iidyunivesithi ezine kwiphondo eMpuma Koloni zilungiselela ukwamnkela inkumbula yabafundi xa kuvulwa izikolo kwiveki ezayo. Kwisixeko saseBhayi abafundi ababuyayo nkqu naabo bagqibezela izifundo zabo sele beqalisile ukwenza imingcelele ngelizama ukufumana indawo. Yimiqodi abafundi abanethemba lokufumana indawo. Inxalenye yabafundi ikhala ngokucotha kwenkqubo yobhaliso bambi baphelelwa lithemba. Usapho lwakwamolato lusuka eGauteng ukuza kubhalisa NMU. Luthi ukuqhawuka konxibelelwano phakathi kwe-NSFAS nedyunivesithi yeyona nto ibadandathekisayo. NFS has not yet confirmed that they'll get money. They did confirm to us, but they didn't confirm to the school that there's funding. So we are waiting for their confirmation. I have mixed emotions. I'm frustrated, I'm nervous because I don't know what's going to happen from now on, because what's most frustrating is that I'm getting mixed answers. This one says this, the other one says this, but my funding has approved, but now they say they are waiting to get the approval from the NSFAS. I-Nelson Mandela University ithi abafundi kufuneka baqinisekise ukuba bayifumene imali inkxaso phambi kokuba baqhubeke nenkqubo yobhaliso. Ukuqalela kwiveki ezayo nge-29 kaJanuwari to 31 January kuzabe kurejistarisha i-first years. Igingxigingxana elinoba likhona leli nxulumene nemiba ye-financial aid apho abafundi mhlambe umuntu uyabona into yobana u-approve ngu-NSFAS but kukho i-process apho funeka isiverifye aklerishwe apha from eli cala leyunivesithi. Nabafundi ababhalisa kwii-TVET colleges banengxaki efanayo yokuhamba ngesantya sonwabo senkqubo yobhaliso. Nangona inkqubo yobhaliso ihamba ngokucotha, kodwa iidyunivesithi zeli phondo ziqinisekile ukuba xa kuvulwa ngomhla wama-29 kuJanuwari zikulungele ukuqalisa ngezifundo. Abafundi bayabongozwa ukuba babhalise online ukubaleka imigca.